veya bir binada giriyor. Bir rahatımız, huzurumuz yok ya. Bir ayak yaşayamıyoruz ya. Ne zaman yaşayacağız ya? Ölsek bile dirlik olmaz ya, rahatlık olmaz. Werner von Siemensstraße. Günahlar çıkacak karşımıza. Rostaba. Eziyet yaparlarsa o da iyi değil. Ah. Dünyaya gelmemek lazımmış ama gelmişiz. Arkaya da girmeyin. Yok olacağım dünyada ya. Olmayı Ne yaşantımız var. Ne bilinmemiz var. Bize de yazdık ya bu yaştan sonra. Tam dinlenme zamanı geldi de geçiyor benim. Ben artık gençleşmiyorum ki, gittikçe yaşlanıyorum. Çöküyoruz artık. Ne zaman bitecek, ne zaman rahat edeceğiz bilmiyorum. Yeah, that's fine.